Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 1 mac 2018, añí Nur Fattoror killa, onoráre Rohingya Mukor TVr hóbor ainní. Rohingya Mukor TVr hóborottú foóila cúrut mazé ze duggún Mok Naypyidaw mazé ham goittó, tóile Mok híinoré hamottú neelai diya giyé buli hoiyóre ekkán hóbor aiccé. Dusára hóbor, Mongdut mazé 701kán 10,000 thikkár nokoli lot fa giyé, Natala farar Moge diyé dé. Tesára lomboror mazé Arkanor armi hoódde zibá héçe moigga, dhoóñr moigga zibá asé, hé moiggaye kissú hotá hoiyé dé, kintu Rohingyar kissú point asé. Foóila cúrut mazé Mok ziín Naypyidaw mazé ham goittó, Mok ziín Naypyidaw mazé ham goittó, sorkari ham goittó, iínoré beggúnoré neelai diyé giyé buli hoiyóre ekkán hóbor ainné. Tóile hóbor yiánor iín Bormá sorkare bicí mozbutir sáñte kissú kélaiyé. Bormá sorkare bicí mozbutir sáñte kélaiyé, zar zar fáidalla tete kélaiyé dé étalla buliyóre, uitaré ite hoibár nái, itaré ite hoibár nái. Duní zone borabor fúainna kélaiyé, mogor añáralla buliyóre bekkúne duní faáthiyé añárar usíbolla, Rohingyar mamala ziyán age zargói, yiánoré tíya garaibálla buliyóre sistem goijjé, behtor bicí. Baki sistem yián goijjé dé óileyo Allah zodi basai raké, bondaye kissú gorí nofaré. Ab Naypyidaw mazé hamot asé dé manúic ín neelai diyé en hoilé yián KMP ókkolóre neelai dibou né? No, no, héndilla no. Ene ar oinno oinno bout ham wagairar mazé manúic ókkol ziín goillá asé, iínoré hamottú bicí issá, sorkari hamottú Mok. Hodún Mok Bormá boniyóre góli roiyé, hodún Mok oinno oinno koum boni góli roiyé, lekin Mok. Te híinoré honó neelai diyé dé no. Ziín Mok dé yián sábut asé, iínoré neelai diyé dé hamottú. Bicí issá Mogoré dase neelai diyé. Héçe buli no, oinno oinno zagató. Kiyólla, hítara 2020t mazé tara nizor dec banaibálla kucíc goríyoré fikir gorí táikke. 2020t mazé Arkan ziyán asé, yián hítara nizor dec banaibálla buliyóre tara fikir gorí táikke. Tóile fikir yián aziya moiggar boiyanottú dase cis yián lot faigiyé. Apke no en houk, situation bodoli zailé goi, no en hoó foré dé, lekin tarár hotátti yián cis aiyé. Tóile ítararé hamottú neelai diyé en hoódde, yar age Rohingyaré héngorí neelai diíl. Rohingyaré héngorí neelai diíl. Ar ze cissúa Mogor uore, Mog loiyóre, Bormá loiyóre, ítara uitararé estemal goijjé, tará ítararé estemal goijjé, zar zar fáidalla buliyóre tete. Añáráttu becók fáida zodi ebbe noóileyo, homse hom bicí buraiyó no. Lekin kissú Rohingya asé dé, decór bútore ínolla buliyóre bicí hóraf óiye. Ehón Mog loiyóre Bormá loi maramari di, mazé Busidongor mazé ziín Rohingya asé, Rohingya iín tuthule ítara nirafot nái. Hétolla buliyóre tuáñra tarálla kessú dua goró, ar Mog bagir ze dhoóñr uggúa asé, íte hoódde Mondu Busidongoré kontrol goríballa buli ítarattú eddur bol óiyo buli. Oinno elakaré zodi nofailleyó Mondu Busidongoré kontrol goríballa buliyóre taráttu héddur bol óiye. Lekin bol híin hoddinor bútore óite fare, Bormáye zeéngorí manúic tarár gín neelai diya dóijje, hoddinor bútore tará bol híin sári zaitgói fare taráttu. Hétolla Mondu edde Busidong aiyóre bec gorí maredde, agottú iín dóredde, Rohingyar elaka ziín asé híin dóredde. Yar baade moiggáye aró kissú elan goijjé, Feluwar mazé ziín niki Cempenir hodún, Ceng hodún aiyóre héçe bútore táke. Hían elaka oddók ítarar, oddók ítarar foijjé. Toi koumi tán ítara hoóde Arkanoré kúla aiyóre bout bosór foijjonto tákedde étalla buliyóre koumi koumi bazabazi diyóre tarálloi nuksan noófan. Ek koume ar koumottí nuksan no fafán, añárar koumottí mani Mog koumottí Ceng koume nuksan no fafán. Ítara eto bosór mule ekule táikke, eçé táikke, ítarare tuáñra ozad, tuáñra oçé zogói, tuáñra zaga yián no, endilla no hoóbolla híte mana goró. Lekin Ruáingaré no hoó, Ruáingaré íta aró ki hoiyé de mane, kala ókkol en hoiyóre kala estemal gorér. Lekin añára to kala no, añára to Ruáinga. Kala hoó de haré? Hindure. Kala hoó de Hindure. Hindu ókkole añárare zuban kala buli hoiyóre estemal goré de Hindur lofzo íba diyóre. To behétor, tará zibá niki báfi táikke duniyawalaye Arkan yiánoré agottí Ruáingare gosá diyó buli tará héinla báfot mazé tákiyóre, tará yó de asé duniyawalaré bóle information dedde, tuáñra aibár agottí añára yó uggúa eçé Bormís, Arkan yiánor mazé hókumot goróiya así de héndilla añára hoóde duniyawalaré information diddi. Arkanor mazé de asé Mog bagi asé de yián duniyawalaye zanok edde no zanok, itará de asé Mog bagi asé de yián Bormar hókumotoré mari mamela dhoóñr goríyoré duniyawalaré mesej dedde. Hítara híkka hoór, Bormar hókumote báfedde antas goríle, Bormar hókumotor antasor mazé zodi se Arkanor mazé duniyabi kessú saf sristi óile, duniyabi kessú hásil óit fare, Mog loiyóre zodi militeri loi maramari dile, tóile duniyabi saf íba no aibó de no aibó, héçe dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol de asé aññí lamai rakí fariyum. Bolke ehón zendilla raikké tokriban, tokriban bout trangariye foóñiccé. Ziín no accíl, híin uddá foóñiccé, nebi loi loi, helikaptar loi loi, ore loi aiccé. Tóile mamela só, uitará táijje de ki, Bormare, Moge táijje de, Mogore mesej ekkán diyé, tuáñrattí dec hári zaibou goi. Tuáñrattí dec, tuáñrattu Ruáingaye dec fai zaibou goi, Ruáinga sapotar beci duniyair mazé. Pam uggúa diyé mottor, uitará aiyóre sairgúa gáñthi mari diyé. Añára así de yián hoóde duniyair mazé, añára duniyawalaré mesej diddi. Ruáinga háliga táke de no eçé, añára Mog bagi ókkol así, yián añárar hókumot sole de eçé. En hoi bóle mesej diyé de. Hítararé híbar mesej híbar mazé Borma hókumote ekkuare 10fua dhoóñr dhoóñr them mali aiccé. Ek ek gáñthir mazé komse kom 10,000 táka foré de zagat mazé 2,000 óile no táibo né. 10,000 táka foré de zagat mazé 1,000 óile no táibo né. Militeri dhoóñr dhoóñr gáñthi aiccé ekkuare. Kiyólla, uitará chance ibá cúzuk faiyé de, híin beggún neke muke borabor sóiyi asé, duniyawalaye hodún Ruáingar sistemor uore duniyawalar hodún kessú karwai solibó de yíanoré agottú lota itará de asé militeri fouj ókkol eçé zaga yíanor mazé aniyóre turamura házir gorí raikké de. Iín becók ankarib duniyawala kessú ekkán karwai gorít fare, itará hoóikkattú hoóikka zar hone ki hotá hoór, hát mukótte ki neeler, híin fúniyoré de asé karwai goríbolla, hítara ki goríbo no goríbo, híin agottú itará zaneyó. Zanileyó, tará duniyar maincóre de asé polosi cíkar, taráre cíkaibó de héinla manúic bicí hom, lal koumoré cíkaibó de héinla manúic bicí hom. Yar baade no. Toóu tará itará gorér din, uitará hórkot ókkol saái baade, yáttu bará strong gorí tará de asé pozícon ókkol nibó. Yáttu bará aga goittó sailé, yáttu bará strong gorí. Iya itará dahá zonor zoriya, añárálla faida honnán óiye de duniyawalattí, itará eçé aile kúittaito buliyóre duniyawala ekkán onno faito. Iya híntu lote ekkuare mozbutir sáñte itarálla nal goríyore anibó tará. Zará eçé aibó, hítara híntu lota nal goríyore eçé anibó. Añárálla becók faida ziyán ze dúr óri behétor. Híyar baade Mongdut mazé tokoriban, tokoriban 10,000, 10,000, 10,000 thíkka de asé 401kán. Kembosa beng hoódde yíanor mazé zoma goittó giyé de. Mok uggúaye. Kembosa beng hoódde yíanor mazé zoma goittó giyé de, mane bengor mazé eittó giyé de, 401kán 10,000 thíkka zali. Zolinta hoódde híte 31 bosóijja. Íte uggúa driver. Tóile íte driver ó, ítar garí beiccé de Naáthala farar mazé. Tóile Naáthala farar mazé thiañ banar de no né. Naáthala hoóde manúic ín ziín aní diyé, íne kuñir há, íne insán há. Boóut Ruáingga hái felaiyé de bicí asé randiyóre, kuçiyóre. Hawar bilor ínti. Tóile ki hoódde, te 31 bosóijja, te uggúa draibar, te garí beiccé dé Naátala farar mazé, híntu thiañ diyé dé hín 401, bekkún dui lombor. Zali thiañ. Híyar baade hítararé dóribolla bóliyoré kucíc gorér, híyar baade no aró garí beiccé dé, yían dui malike kinné dé. Duní zone diyé dé ekí dhoilla thiañ. Añára hoçé así, tará hoçé asé. Hínor honó hóbor nái. Zodi Ruáingaye goittó, nok foijjonto alga félaitó. Ruáingaye nógoré, tóile oinno tarár koume goijjé, Naátala hoódde iín, tarár meén manúic. Tará eçé Mongdur mazé ókcok goríbolla Naátala iínoré aní diyé dé. Naátala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.